Ou te fiafia e toe faatalofa atu i le maimoa mai o le atunuu i le tapuaiga Samoa e le gata i Samoa nei, ia aemaise foi so o se Samoa o maimoa mai i atunuu mamao mai faasalalauga a le TV Tasi Samoa i lenei foi faaopoopoga o le polokalame Taimi ma le Alii Palemia. Maua foi lenei avanoa ia e fesiligia ai foi ia le Taitai o le tatou atunuu ia i galuega o lo o faaauau pea a le Malo aemaise o nisi o mataupu e ao ona silafia e tatau ai pea ona tali mai le Malo o lo o tu mai foe i lenei taimi. Faatalofa atu lau Afioga i le Alii Palemia i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ia, faamalo foi i le polokalame o lenei aso o lo o faaauauina ai pea tatou feiloaiga aua foi faatalanoaga mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu mea tutupu, polokalame a le tatou Malo, galuega o lo o faatino mai le aso i le aso. E lelei ona amata le ta talanoaga i le atinae tele lea sa ou tatalaina i le aso ananafi, le aso Faraile lea, lea foi e aumai i luga o le TV, a le tatou soifua maloloina, ma o le auau atoa o le polokalame lena e agai i suiga i mea onapo tekonolosi i fesootaiga vavave, e faigofie ai ona fesootai atu fomai i falemai i tua i so o se gasegase, ae mafai foi ona fesootai atu tatou e faaaoga ai fesootaiga nei i falemai i fafo ma latou foi o lo o i ai le tomai faapitoa ma maua vave mai ai faamatalaga. Ma o le lalolagi lenei ua tatou i ai, a matau i le Koviti lea ua tupu nei, pei o le metotia pito sili lea ona mautinoa le maoae i le taimi lenei o fesootaiga, o lo o iloa ai e le lalolagi mea o lo o tutupu i isi vaega o le lalolagi, fesootaiga televavave. Ma e i ai lava le talitonuga o au ma le Faigamalo lenei, e tele nisi atinae fou o le a tutupu mai ai, ona o le mea lea ua atagia. A na leai nei fesootaiga televavave i le taimi lenei o le Koviti, e le iloa e tatou le toatele o tagata o la e feoti i fafo. Ma o lea foi ua mafai ona pue ata e tamai vaalele foi lele o toga mariuana e fai faalilolilo i le vaomatua. Na ona faafelelei lava o vaalele ia a leoleo, e o atu tonu lava leoleo o i ai. E fiu e agaga i lalo o laau e maua lava, e faigofie. O le isi mea ua faaaoga e tatou tagata i aso nei i fanau i fafo, ua mafai ona fesootai mai lava i le faleoloa po o Frankie po o Aliki, se i ave lava mea ia o le a tau atu e ave ma nai o ma matua e fai ai se latou meaai o le vaiaso. Ia ona alu loa lea o le oka, o mea o pusa mamoe, o mea eseese, pusa faatau. E te i lava le aiga ua tu Frankie. O mea ia na totogi e lou atalii la e i o i Peretania ia po o la e i o i Amerika, a ua totogi sao mai lava, ia ave loa i matua. O fesootaiga televavave la ia lea na sa oo i ai lau upu i le aso ananafi, ma ou faamalamalama ai loa ia i latou foi sa auai aemaise fomai ma tamaitai tausimai ma le aufaigaluega a le falemai. A matau mai, o lea e alu lava le auaunaga a le falemai, e le o taofia. O la e toai atu lava le toatele o le atunuu, gasegase, e leai se mea o faaletonu. O lea foi ua i ai fomai i falemai uma lava i tua, faaitumalo. Leai lava la se mea o faaletonu. O lea foi sa tau feagai tatou ma faaletonu ona e le i pasia se Tala o le Tupe. A o lea e alu lava, o lea ua faaaoga loa le malosi o le Malo i lalo o Tulafono o Poloaiga o mea e tutupu o mala ma faafitauli. O lea foi la ua tagofia ai e le Malo vaega ia o Tulafono o le Faavae e faatino ai. E leai lava la se mea e popole ai i lalo o le taitaiga a le HRPP, o lo o sologa lelei lava mea uma. Pau lava le mea o lea e i ai le gasegase o Malo o lo o tau fofo atu. O lau la feau, o i o se faamatalaga lea e faamaonia ai upu e tautala soo ai, e ese lava faigamalo faa-taupulega, e omai ma o ese Malo, e omai ma o ese Vaega Faaupufai, ae sologa lelei lava galuega a le aufaigaluega, ona o le aufaigaluega latou e faaauau pea, e le polokikia. E fai lava le galuega e tatau ona fai. A matou o ese foi la, omai foi le vaega lea faatino lava le fautuaga lelei ma galuega, aua ne i i ai se tulaga faapolokiki e faapea ua le fia tautua ona o lea ua omai le auvaega lea. E leai, e fai pea le latou galuega ia lelei, ave pea le fautuaga, le fautuaga sao, aua le avea le fautuaga faasusususu o la e iloa e sese, ae talu ai o le mea lea o lea e manao i ai le Palemia, o le mea lea e manao i ai le Minisita, aemaise la ituaiga sui usufono i te i ua maua sona tofi ia Laauli, aua ne i aumaia ni fautuaga solitulafono ona taofi ai lea o le mea e tatau ona fai. Ma o le tagata lava ia mo mea o le professional e tautua. Afai loa e le talia lana fautuaga, faamavae, ae aua le nofonofo ai pea, aua o le Tulafono lena e gaoioi ai le aufaigaluega a le Malo, fautua, fautua i le mea e aupito sili ona lelei. A alu atu loa le mea i luga, le faaiuga i luga, ua avea loa ma faatonuga. E lua la mea e fai e le tagata faigaluega, o le faatino loa po o le faamavae pe afai e sau le iuga mai luga e solitulafono. O le faatonuga mai le Kapeneta e fai se mea e solitulafono. O le mea la lena mo mea o le tagata la faigaluega e atamai, e sili ona faamavae loa i ina. Sa fai lau tala lena i le tausaga e 1988 ina ua i ai foi le feeseeseaiga a le Malo ma le Faalapotopotoga o Faiaoga, Sosaiete a Faiaoga, e avatu le faatonuga a le Malo i le mea e fai, ae le auai le Sosaiete a Faiaoga. Na ala ona ou amia ai lea o le Peresetene i le taimi lena, ia ona ou fai loa lea i ai, vaai, o le faaiuga a le Malo lea na avatu, e tatau ona fai pea suega ulufale i aoga ia i kolisi e tai pei o Samoa College. Fai ia suega ulufale mai le Form 2, le tamaitiiti e atamai e ulufale a o le tamaitiiti e leai, ia, faamuta loa i i pe agai e fai sana galuega foi lea, se aoga foi lele Matata Eseese. Na tetee la i ai faiaoga ona e alu atu le faatonuga ia Aokuso, masina o Aokuso, a ua leva ona. Leai ni tapenaga ua i ai le faaiuga na fai e Faigamalo i tua atu, e le toe faia ni suega. Ia lea la na matou feiloai ai, ou taua loa i ai i le faiaoga lea e Peresetene, vaai, o le Tulafono o mea nei o Tagata Faigaluega a le Malo, e mafai ona sau mai i lalo i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega le fautuaga. A sau loa le fautuaga talia e le Kapeneta, foi atu loa i lalo ua avea ma faatonuga. Na o le lua lava mea e fai e le Service atoa, faatino po o le faamavae. O lau faamatalaga la lea sa fai i totonu o le Palemene ina ua faitioina foi i le Itu Agai i lena taimi aemaise le Taitai o le Itu Agai, le Afioga i le Tuiatua. Ona ou tu loa lea i luga i le taimi lena o lea ma te tu loa lea i luga le Tuiatua ma fai loa lana faamatalaga, “Talofa e, talofa e i le faafogafoga mai a fanau a Samoa, o a ua matua fanau? A o a nei upu? O a nei upu?” Ia uma loa nofoifo loa i lalo ou tu atu loa i luga, o le mea e fia faasao, o le mea e fia faasao, a saunoa le tagata i le upu lena, o a ua matua fanau, le upu lea, talofa e o a ua matua fanau. A saunoa le tagata i le mataupu lena, e malamalama lelei tagata e faifanau. Tutu ae loa i luga sui usufono e toavalu, ua matua faalilii i lau upu lea. Ae ou tilotilo atu, o le auvaega ia e tutu ae i luga, e fai uma lava a latou mea noti. Le toavalu lea ua tutu mai o le Itu e Agaia le Malo. Na ona ou tilotilo atu lava ua tutu uma i luga sui usufono uma nei, e leai ma se isi e leai ni ana fanau, fanau foi e. Toe sosoo atu loa ma le isi au upu, o au e toavalu le fanau, mai lava i si ou loomatua e toatasi. Pei o le a le timuto ifo i lalo o le toavalu, ua iloa le toavalu lea, o le a ou laa atu loa ia ia alu loa ma le talie. O le uiga o lau upu lea, e le faatasi ona ou faia, e le faatasi ona ou faia. A ou faalogo atu lava i se mataupu e aumai e se tagata ua talanoa i mataupu ia ae leai se fanau, ona ou tu loa lea ou tautala i ai, o le tagata e talanoa i mataupu ia ae leai se fanau, e matua le malamalama ai i mea ia, e leaga a leai sau fanau, e te le malamalama foi i uiga eseese e fai e le fanau mai le matua, ma le galuega e fai e le matua i le fanau ina ia tutupu ae, faatino upu ia mai le Tusi Paia, ia e faatonu le tama e tusa ma ona aga. O le uiga la lena, o le faalogo soo ai lava o tifa ane ai Laauli e taumafai e tali mai au, o le faalavelave e le malamalama foi ia i le Tusi Paia. O le tulaga la lena o lau tali atu, o lau faamatalaga e tomua ai le ta talanoaga, ae e i ai mataupu ae a leai loa ta malolo. Ia, e i ai mataupu aua e pei o lea ua e taua le vaega lea, o le a ou amata atu i le savali lea i le Aso Gafua, le savali lea faapea o le savali a tina ma tamaitai o le atunuu. O lea e faapea mai le FAST, ua faalua ona faaaoga e le HRPP tina ma tamaitai e fai ai a latou faiga faapolokiki. A o oe le isi tagata e masani ona e saunoa soo i au tala foi ia e sauaina ai lagona o tina ma tamaitai. O le a se tali a lau Afioga i le. Lea la ua uma ona ou talanoa atu foi i le isi vaega lea e masani lava ona sau pogisa ai Laauli. E manatua foi, o au sa faafeagai ma lona tama. A, a lea la ua sau le atalii, e lē malamalama e mataupu e fai si loloto. A, ae o le tulaga lea o le faalua, o le mataupu muamua na savavali ai tinā, e le o se mataupu faa-HRPP, o le mataupu faa-aiatatau a tinā, ae le o se mataupu a se HRPP. A, na ala ona te i ua pei ua tau tau o se mataupu a le HRPP, ona o le atoaga o le ono o tina i totonu o le Palemene, o le sui a matou, ae le o se mataupu faa-HRPP, o le mataupu o aiatatau a tina o Samoa. A, e fai si loloto, ou te le tio foi la ia Laauli, e laitiiti lava si tamai mea la e malamalama i ai, ae faapea le uiga o le sui usufono lea, o le malosi tele i le mea lea. Masalo e le moe. A ou vaai i ai, ua matua stress lava. O taimi uma lava ou te vaai i ai, o la e mafaufau po o le a lea mea e fafau ai se mea leaga, a, fafau lea tala mea leaga, fafau lea mea leaga, fafau lea mea leaga. Ia lea ua te i lava ona fai mai e faalua. O le mataupu lea lona lua, manatua o le mataupu muamua lea na savali ai tina, o le latou aiatatau. Na ou vaai i le poster po o le pepa foi lele e faalala i luga, tasi lava le mea la e aumai e le tina lea, o le 10% e toaono matou. O le mea lena ou te tau atu ai le vaivai tele o le mafaufau o le tama lea. O le 10% lea, e le faapitoa i se Vaega Faaupufai, e agai i tina lautele o le atunuu. Ua e maua mai la le vaivai tele o le mea lea e sau ai Laauli, i le agaga lava lea e tuuai lea, tuuai lea, tuuai lea. A o ai na laga le mea lenei? E le o matou. O latou na o avesese le tulaga lea e tatau ona 6, e tatau ona 5. Fai loa le iuga a le Faamasinoga maualuga, o le a la le iuga na sau i le Faamasinoga Maualuga? Lea sa fai e Vui o se tasi o Faamasino ua leva, fai foi e Lesa, sa i ai ma le teine lea o Niavaa. Sau le latou iuga, e 5, e le 6. Tusa la ua sese le faaiuga a le Komesina o Faiga Palota. Tatalo loa matou i lalo o le Rule of Law, Tulafono e mulimulitui uma ai tagata ina ia fai, ia i ai le avanoa e fai ai se faamasinoga i totonu o se mataupu. Lea la na ave ai le matou talosaga, sau loa le faaiuga a le Faamasinoga Apili, e manatua la o le Faamasinoga Apili, o le Afioga i le Faamasino Sili na o le tasi le tausaga talu ona galue i i. O le tama lea o Fepuleai pe faatoa 3 ea tausaga. E i ai la ma le isi o Leilani faatoa 5 tausaga, e le i atoa le 10 tausaga le aofai atoa o tausaga talu ona avea ma Faamasino na latou faaleaogaina ai le faaiuga na fai e Faamasino matutua ia, a tuufaatasi le umi o tausaga na avea ai ma Faamasino, e 50. E tau mai ai i ina, e le faapea e sao uma, e i ai foi lava le sasi. Aua o lena ua masani ai tatou, e leai lava se tagata na fanau mai i le lalolagi lenei e atoatoa, e i ai lava le sasi. E oo foi ia te au e i ai foi lou sasi. E oo foi ia Atamu ma Eva, tele le la sasi. E oo ia Mose ma Arona, tele le sasi. O le sasi tele a Arona ma Mose, lea na le oo ai i o i le nuu paia. Ua ta e le Atua. Ae o le faigofie ia, o le le talitonu, o lea o le a na o le pau lava le mea o le ta o le papa, puna mai le vai. A ua le puna mai la i le ta tasi, a ua ta faalua. E tofu lava la tatou ma sasi, ae o lea e i ai le assumption, o lea e i ai le manatu foi lele o tagata, e sao lava i taimi uma Faamasino, e le sese. O le uiga la o lau faamatalaga, lea la ua faasao i i, o le mea lena lea na ala ai ona savali tina. A silasila foi la, na ofu papae tina. O le a le uiga o lena mea? Ua le ofu mumu, ua le ofu lanumana, ae ofu papae. Ae alu lava Laauli, matua fai lava se faufauga e uunai uma le mea lea o le HRPP. Ia manatua la, o tagata e o i totonu, o tina e o i totonu, e le na o le HRPP. O le mataupu la, o le mataupu a tina uma o Samoa, ae poto tele le tama le pepelo tagata. O le vaega lona lua lea sa e aumaia, lona lua, o lana saunoaga, lea ua sau, e i ai le upu foi lele, e te taofiofia le ma taomi i lalo le moa, le tamai moa, ae ioio ane lava, leaga o le mea lea na ola ai. O le tulaga la, pei o lona tuuinanau lea, lea ua aumai i totonu o le faatalanoaga lenei na fai, lea na e vaai atu uma lava i le vaega lea na i ai, e lavea ai foi i le gasegase lena. E lavea ai foi i le gasegase lea le ituaiga tuuinanau lea ua aumai. A o lea la ua aumai, a o le mea na ala ai ona aumai le upu, lea e sau i le leo, lea ua matua manino lava le pue maiga, aumai i le leo o Laauli, la e nofo lelei mai lava ma aumai loa le faamatalaga i tina o le atunuu pe a omai i le taimi e omai ai, ave loa i tai, faatutu i luma i le malaelae, a, o le malae, ona aumai loa lea o moli ki i ai, ae valaau le aumaga sa Tupua ma Samaria e toe aumai e fai ni faiga, a, faiga i ai. O le a la le uiga o ia mea? Ua matua manino lelei. O lea la ua fai mai, e le o le uiga lena o ana upu. O le a faapefea? O lea e faa-Samoa upu. O lea e aumai le gagana tuusao. E te fiu lava la e a foi e femilosai, a. Tusa o lea ua aumai i i i lau lea vaai, o le isi lea fuafuaga a le latou faigamalo e omai fai. O lea ua e faalogo atu, e leai lava, e leai lava ma se statement foi lele e aumai aloaia e le Pati e tau mai ai, o le view lava lea a Laauli ia. Na o le pau o le mea lea e aumai, o la e aumai lava e Laauli, e le o le uiga lena. E faapefea ona fai mai e le o le uiga lena, a o lea e manino lava lou leo manino au upu. E te o au o se tamaitiiti faatoa fanau mai, ua fa tausaga, o le gagana lea na faaaoga o le gagana tuusao. E pei e matau atu i le saunoaga lea ma le lafoga lea a Laauli e pei ua lagalaga ai manatu o tina ma tamaitai. E pei o lea e foliga mai ua tau le fiafia ona lagona ona e pei o tala foi ia e fai e tagata e faasaga atu ia te ia ma nisi o le latou Vaega Faaupufai. O le mataupu lea o le puipuiga o fanau teine, e le o se mataupu e pitoa i le Vaega Faaupufai. E pitoa i tina uma o Samoa e faataua e latou latou fanau teine. E faataua e tama uma o Samoa e pele ia latou a latou fanau teine. E faataua e le autalavou e pele ia latou o latou tuafafine. O le aganuu lea a Samoa. I oi mata ia o Tuagane o le vaai lelei o latou tuafafine, mikamika ai o le tulaga lena. Ae o ni upu e soona lafa faapea, e matua atagia ai lava mo mea o le tuuigau vale, o lea ua manatu o le a malo latou omai loa fai loa. Fai loa ituaiga uiga ia, ae se i test muamua i i pe i ai nisi e tetee. E pei lava o le mea lea na fai, lea na fai nei i le latou faatautoga. Pei e sau faaulaula ae mulimuli ane ua matua mea moni lava. O lea la e oo mai nei, o lea e matua gugu lava le Vaega Faaupufai. Lua, gugu ma Faalapotopotoga ia e lagolagoa, e i ai le SUNGO, Faalapotopotoga e taulamua lava i ni mataupu foi lele e manuia ai tagata lautele, lea ua matua gugu ua taomi i lalo le mataupu lea ona leaga o lea e sau i le Sui Taitai po o le tagata na faavaea mai le Vaega Faaupufai lea. Lea ua leai lava se upu a le tamaitai lea e faauluulu i ai le Victim Support, e matua leai lava ma se upu. Aisea? Leaga foi o lana tama lea e loia lea e tauina le taua mo le puipuiga o Laauli ma latou uma. Leai ma se upu a le Observer, leai ma se upu a le Observer. Ai ana o se mea lea o si au faamatalaga lava ta. Tafefe pe ana faapea ua Oi, o le matua maoae. Ae o le mea la ua tupu, o lea ua alu atu i fafo. Aua foi o latou faatalanoaga ia e alu i fafo. O le a la le mea lea ua tupu? O lea ua pue mai fafo. E i ai foi ma le vaega lea a le Malo Aufaatasi, e i ai lau tamaitai lena lea e i ai lou manatu o le a ave foi ma se complain a le vaega lenei i le Malo Aufaatasi lea e i inei, i au tamaitai ia sa taulamua i le a foi… Ioe, e na o le omai lava ia te au foi lele le toatele, ae fesoasoani atu i le valiga o le uati, o le a igoa, matua gugu uma lava. Aua foi ua polokiki uma lava e mananao lava e aveese le Malo lenei ae o e lagolago mea ia e fai mai ai Laauli. O lona uiga, e i ai uma lava i totonu i i ituaiga tuuaiga gauvale ia. O le tulaga matautia lena. O au foi la lea ou te tau nofonofo ma ou mafaufau i faifeau ia e lagolagoa le… Po o fea outou i ai? Pe le tatau ona faaalia so outou taofi aua e le talafeagai ma aoaoga faakerisiano. O le mea lena o lea ou te matua… Ou te faafetai i si teine lea o le Aweleti Lagi, o le tamaitai tusitusi tuusao foi ana tusi. E le faapea e pitoa i se vaega, a o la e alu lava ia i luga o le finauga o le aia a tina. Ae ua ou le iloa la po o fea le isi vaega tusitusi ia e o i fafo faalauiloa i fafo le atamamai. Fea o i ai? Ua matua leai lava. O lona uiga, e oo faatasi uma lava i le mea lea e manao i ai Laauli e fai. Ou te matua le iloa po o le a le mea lea ua oo i ai Samoa, a o le mea uli ia i mata o matou, o ao o matua fanau. Ma o le mataupu lenei e le o se mataupu e pitoa i le HRPP, e leai. O latou uma lava o tina latou te faataua, latou te faataua a latou fanau. E le… aua ne i mama ia latou aua e tutupu loa pefea. O ai la e te toe tagi i ai? O ai e te toe tagi i ai? O lea na maua lou avanoa e faaali ai lau aiatatau. Ma lou alofa i lau fanau, a lea ua le faaaogaina. Tuu e fai e isi, le mea foi lele, tuu e fai e isi, ae matou nofonofo pea. Ae a tupu loa la ni pefea, e ono faapefea lea? E ono toe faapea lea, a na ta iloa ou te alu foi e faaali ma iloa ai e lau fanau, aua e matutua ae tamaiti nei, matutua ae faitau i mea na tutupu, ona faapea ane lea, mama, o le a le mea na, o le a lou mea na fai i mea ia? A o lea ua tupu mai le faalavelave i le matou uso, a o lea ua avatu i mea ia, leaga ua fai e Malo mea na. E i ai Malo ua latou faia ituaiga fai e le Malo itila. Ae ou te vaai atu foi i amioga ia e fai, o se faaitila le uiga o tagata nei aemaise le alii lea e ana upu ia na fai. Ma o lea ua aumai le faasilasilaga aloaia mai le Malo Aufaatasi, le United Nation, mai lava i luga i le tumutumu. O se tuualalo faalauaitele, e faamanatu mai ai ia Samoa le faataua o tatou feagaiga gaosi, taitai uma o Samoa, ma e le mama i le Malo Aufaatasi ia saunoaga ia na alu atu a Laauli. Leaga ua tele mea faapea e tutupu i isi Malo o le lalolagi, e le mama la. O lea foi la ou te faafetai i le Palemia o Niu Sila, o lea foi ua sau lana faasalalauga e faaali ai le agaga popole. Ia, o le tulaga lena e taua ai le tou polokalame, e fesiligia ai foi lenei mataupu, o se mataupu sa le tatau ona tupu i Samoa. O lea ou te maua atu faapea ua toe taunuu isi tatou tui o le Koviti, po o le sao lea lau Afioga? Ua taunuu mai, taunuu mai le tatou 10,000 ma e faamalulu atu foi i le tatou atunuu, ia e i ai lava mea e tutupu aemaise le tulaga foi lele o le tatou faalagolago i vaalele a le Air New Zealand. O le ala lena e taua tele ai le i ai o le tatou vaalele. O lea la ua taunuu mai le tatou 10,000 mai Ausetalia ia tui. O lea foi la ua alu le polokalame. Ma e i ai ma le tatou 105,000 tui lea e faatalanoaina ma Iapani. E i ai ma le isi a tatou 27,000 tui. Fai i ai le faaiuga e faaauala mai i le COVAX Facility. O se faalapotopotoga lena na faatu faapitoa mo le fesoasoani mai i atunuu nei o lo o aafia i le Koviti. A o le tulaga lava ia i le puipuiga, o lo o tumau pea le mataalia, ma e le faigofie foi le galuega o lo o feagai ma le tatou Komiti. E i ai le faamatalaga a se tasi foi o uso na sau ai, e faatoa tatala mai tua, fai mai lana faamatalaga, o le mea moni lava, faatoa vaai lea i ai i le maoae o le faatinoga o galuega a le tatou Komiti, e mataalia mo le puipuiga. Lelei le tausiga, faapena foi le title security. Ia, ma e ona viia lava le gaoioiga o lo o fai e le Afioga foi i le Ofisa Sili o Pulega o le tatou Falemai, Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega a le Palemia, ae faapea foi le Ofisa Sili o Pulega o le tatou Va i Fafo, e pei o latou na e toatolu lea e galulue i taimi uma, e faatumutumu i ai faaiuga fai. Ae o le mea lea ua i ai nei, e oo lava ia Niu Sila, o atunuu uma lava ia ua toe oso i luga maualuga le feoti o tagata, pei o Fiti, o atunuu uma. Ua manatu e kakala loa femalagaina, faasaoloto ia femalagaina. A la e oo mai nei, sa amata mai Fiti i le 100 i le aso, 2, 3, 400 i le aso, 500 i le aso, lea ua oo mai i le 800 i le aso tagata mamai. Ma o le mea moni lava ua le mafai e Fiti ona toe taofia, ua sosolo faasoloatoa le faamai, ma o lea foi ua alu i luga ma tagata oti. O le mea lena meamanu faapenei ua tupu ia Samoa, pe ana faapea e leai se sui faaopoopo o tina, ae 26 le vaega le la i le matou 25, ua meamanu e usu loa le fono, tofi loa le Malo. Ae ua uma ona faalauiloa i le taeao lena lea sa fai ai le iuga a Ponifasio e alu loa i o i le itu le la. A o le taeao lena na sau ai le faasilasilaga malosi lava e omai loa tatala faasoloatoa borders. A na omai la, meamanu e faapenei o alu le sologa oti a le tatou atunuu. Aua o le mea lea lea na agaga ai tatala, faaomai tagata i totonu faasaoloto. O la e la e oo mai nei, o la e viga atu lava le atunuu ia Banimarama, a o la e tumau lava, tatala pea femalagaaiga i fafo. A o le mea foi lea e tupu ia Niu Sila ua fai ma taofi fai ma taofi. E le iloa foi le mea o oo i ai le tulaga lea o taaloga nei po o taaloga ia a le Commonwealth, oi le Olympic, pe ono uma ane ua toatele ni tagata e lavevea ma feoti i tagata taaalo ia e o. O lea la ou te nofo ma ou faafetai i le Atua, se le iloa po o le mea lea, aua ana faapea o le tulaga lea e i ai e omai le 4 aso mai loa e pulea le Malo, ua leva ona tatau ona tupu. A o lea na ona oo mai lava ua malo le latou numera ina ua fai le filifiliga a Tuala ae maua loa ma le iuga, e tatau ona 6 tamaitai. Ia lea la ua tupu uma ai lava ona ua toe fai le iuga e sa'o, ae sau loa ma le siusiu luga, seiloga e uma uma lava mea ia e fai nei, e uma uma lava faamasinoga o lo o faagasolo nei, ma ni faiga palota ona faatoa faaaoga loa lea. Ae manatua la, a fai le faiga palota, e le iloa pe i ai foi ma nisi faamasinoga e mulimuli mai i ai. Ae tusa la o lea ua faataoto e le Faamasinoga le mea o le a fai ai faiga palota a Samoa i le lumanai. A o mea o le a oo i ai tatou, e uma loa le faiga palota fai faamasinoga, pe uma lava le tausaga, e le mafai lava ona tatala le Palemene. O le mea lena o lea o le a tupu, seiavagana foi ua toe tulai atu le Palemene e matou o atu loa i totonu ona faasaosao loa lea o mea nei, ia aua ne i toe tupu le mea lea. Ae i tulaga o le tiute o le Palemene o le fai o Tulafono. E i ai i taimi ia o Patu, e leai lava se mea e soona faia e le Faamasinoga. A silafia e Patu ma Faamasino se tulaga e tatau ona silasila i ai le Malo, e sau lava i le latou iuga, se i silasila ane lava le Malo i le tulaga lea, ae latou te le faia se suiga matuia. Ona aumai loa lea, e tele lava Tulafono, suiga o Tulafono na amatamea mai ai le Faamasinoga i luga o suesuega e fai ma silafia ai e Patu i le taimi lena ni faiga togafiti eseese i le taumafaiga foi lele ia malu. Faiga Palota a le atunuu. Aua ne i soona faaaoga ni kupe e ni Pati po o ni tagata e mau tupe ma faaletonu ai latou a lea e faalelava le latou tamaoaiga. Ona aumai lava lea o le latou fautuaga. E i ai foi fautuaga na aumai e Vui, e a foi, e i ai taimi sa fai ana faaiuga, aumai foi lana fautuaga i totonu o se tasi o ana faaiuga i mea lava ia o le sauaina o fanau. Lana fautuaga na tilotilo i ai le Kapeneta ma le Malo ma implement loa. O mea la na sa sau ai, a silasila loa le Faamasinoga e i ai se tulaga foi lele e faaleleia atili ai faiga palota, e aumai lava i le latou tuualalo, ae le faia i ai se tulaga, se faaiuga, ona o i lava ia i le faatinoina o fausia o Tulafono, o le galuega patino lena a le Palemene. A o le mea la lea ua tupu i le taimi lenei, ua matua fai lava suiga maoae e tutupu ai fesili, tutupu ai pea fesili. Ma o lea e matau uma lava e le matou vaega mea ia, o lea e faamaumau uma iuga o faamasinoga ma tulaga tetele ia e fesiligia e matou, e i ai tua patatua. E uma mai iuga nei ona matou agai lea i ai i le lumanai. Ua iloa foi e i ai le upu foi lele e fai aso le Atua, e le faapea e tu faamauga se isi. Ae mo le puipuiga o le Tafatolu lea ia tumau le va fealoaloai, ia tumau le va fealoaloai, e tatau lava ona aua ne i faimea tuulafoai le Palemene, e leaga o lana matafaioi lea. O le mea lena o lea ou te faanoanoa ai i le o pogisa o le FAST, ua pei ua faatau le mamalu o le Palemene. O le Palemene, o sui usufono filifilia e fai e le atunuu. O le Faamasinoga, e tofia e Le Ao Mamalu o le Malo. O le eseesega lena o mea. E filifili mai e le atunuu ona faatauto loa lea e Le Ao Mamalu. O le uiga o le upu faatauto, a le faatautoa, e le atoatoa le tofiga. E le atoatoa le tofiga. O le matou lava, manatua foi la le matou lava vaega, e ese lava la le loia e matou te faaaogaina e avea matou mataupu, a o lea foi e i ai a matou lava loia. Manatua Fonotoe, Fonotoe e le o se loia fou, o le isi lea toeaina ua leva ona loia. Ia, o lea e i ai Tima, ua leva ona galue Tima. E le gata i totonu o Matagaluega a le Malo, a o lona Ofisa foi faa-Loia. E tasi lena matou loia, a o lea e i ai le isi matou loia o Tuisa. E matou te talatalanoa lava la matou ma matou matauina ai le faagasologa lea e faagasolo nei, ua matua le iloa po o fea le mea lea e agai i ai. O le mea moni lava, ua faasapasui le mataupu. A o le mea tele lava matou te talanoa ai, lea foi la na ou vaai na ou maua atu, e i ai le afiafi na ki ai lau TV, ae ou vaai atu loa ua sau lau faatalanoaga foi i le Afioga ia Patu, lata i le 30 tausaga o avea ma Faamasino Sili. E le gata i lena, ae ua leva ona avea ma. Loia Sili a le Malo. E le gata i lena, a ua leva ona practice, fai lana pisinisi faaloia. E, o faamasino uma la ia i tai, e leai lava ma se faamasino sa, sa Loia Sili. Manatua la a e Loia Sili, e, o lea e te malamalama uma i Tulafono uma, Faavae o le Malo ma Tulafono e o faatasi. E i ai le tusi lea ou te Faavae, a, lea la e aumai i le Faavae, Supreme Law, the Supreme Law, Tulafono Aupito Maualuga i le Vaega 2. O lenei Faavae o le a avea ma Tulafono Aupito Maualuga o Samoa. 2. So o se Tulafono o lo o i ai nei, ma so o se Tulafono e pasia ina ua tuanai le aso o le faamamaluina o lenei Faavae, lea e talanoa i le 1962, e le talafeagai ma lenei Faavae, o le a, i itu uma e le talafeagai ai le aoga. O lona uiga, so o se faaiuga, so o se Tulafono e soli Faavae, e le faaaogaina. O le tulaga la lena ua matua manino lava. Ae a e vaai la i ai i le lisi lea, e toe sau i totonu i i, ma le lisi o latou na faia le Faavae i le Fono Faavae i lenei aso 28 Oketopa 1960, fai mai latou, ua matou faaaogaina nei, faia e avea ma Tulafono ma tuuina i ai, tuuina i ai matou i lenei Faavae. Ia sau loa ma igoa, sau loa ma igoa. Tusi uma ai lava ia itumalo. O le aofai la o latou ia e tusi ai i i latou igoa, 169, 169, 165 ia o lea e i ai la i totonu i i, e i ai Tupua Tamasese Meaole, e i ai Malietoa Tanumafili II, Mataafa Faumuina Mulinuu ia ma Tuimalealiifano. Tusa la e toafa latou ia na i ai, ae 165 tupu ma ponaoo o alii sili ma tulafale o tootoo uliuli ma tootoo sinasina, lea sa tatou fauina na latou fauina. Na i ai toeaiina e toafa, e i ai le Fatialofa ma le isi Fatialofa, o le isi Auelua ma le isi Auelua ma le Faletoi, e toalima, e auauai mai foi lele e omai. Ia o lea foi la ou te vaai atu foi, e i ai foi le toeaina lea o Seigafo mai i i Lotofaga, sa i ai Fiame. E ala ona ou taua ia te au le mea lea, e leaga e i ai lava le isi toeaina fai mai, e le i i ai nisi na o lona tama na i ai. A o le mea la lea, e tatau ona faasao pea le mea, sa i ai uma o tatou matua mai o tatou itumalo. O lea la e a foi na latou fausia le Faavae lenei. O le ala lena, lea la e fai mai a matou loia ia, ma ua toeitiiti lava tofu uma matou faipule ma le Faavae. Foi lele leaga e te alu atu loa i totonu tufa mai lau Faavae, tofa le faipule ma le Faavae, tufa mai ma mea o Tulafono Tumau, ona e alu loa lea e faitau. O le matou Tusi Paia la lea, a fai mai la e se Faamasino se iuga, a matou siaki atu i i, tele lava fesili e tulai mai. Ia, o mea la na e ala ai ona matou talanoa, ae fai mai ia Patu i lana saunoaga, e aoga tele mafaufauga e pei foi la o mafaufauga ia e te lagalaga mai ia te au, e talia lelei e le Faamasinoga. Talia lelei, auā, e fesoasoani mō latou. Aua so se tagata e faitio, o le a le faitioga? O aga ia mo mea o faamasino e malamalama, talia lelei, toe tilotilo ai ma toe matimati ia, ia le a foi, ia faaiuga aua le aso a taeao. O le tulaga la lena e taua tele ai ia le matou mea lea e fai. Tusa o le matou mea lea e fai, o le fesoasoani lea i le i le Faamasinoga. A o le mea taua la na lea sa ou fia taua, lea na faamatala foi e Patu ae ua leva foi na matou aware i ai mai a matou loia, e matou loia la lea e Fonotoe Tima, a, ia, ma Tuisa, ia, ma matou talatalanoa ai i le tulaga lea ua i ai nei. A faapea ua faaleaogaina le lou tofiga i se faamasinoga, a, o le tulaga la masani, e ave loa le faasilasilaga a le faamasinoga i le Fofoga Fetalai. Ona fai loa lea o le poloaiga a le Fofoga Fetalai, Fofoga Fetalai lea o le Nofoaiga fou, ua faaleaogaina le Nofoa, le Nofoa, pei la o Seiuli, ua faaleaogaina le Nofoa o Seiuli, ia ma ave ai loa ma le ma faagaoioi ai loa e le Komesina o Faiga Palota ia se faiga palota laitiiti e toe fai mai se isi, saili mai se isi sui. Faiga, o le mea la lena e tatau ona fai, mea masani lea, aua o le mea masani lava, e uma loa le faiga palota, usu loa ma le fono, fai tofi, tofi le Fofoga Fetalai, a, alu loa ma faamasinoga. A pau lava la le sui, logo mai loa e le Faamasinoga i i Fofoga Fetalai, alu loa ma le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai, faatonu ma le, ua soloia le Nofoa ma faatonu loa le Komesina o Faiga Palota e faagaoioi le Faiga Palota. O le a la le mea lea ua i ai nei? E leai se Fofoga Fetalai fou. O lona uiga, e le i soloia lava ia le nofoa o Seiuli. Ia le nofoa o Seiuli. A te i loa la ua valaau se fono, e toe o atu uma lava le vaega lea aua e leai se Fofoga Fetalai ua tofia. E toe o atu uma lava i le fonotaga. Ma o le Fofoga Fetalai na te faatonuina ia le a foi le Komesina e faasalalau ia faiga palota laiti. O le a la le faiga palota laiti o le a faasalalau e leai se Fofoga Fetalai? O le mea la lea ua tupu nei, o le gaoioi atu lava i i, le mafai, gaoioi atu i i, le mafai, gaoioi atu i i, le mafai. Aisea? Ona o le faaiuga lava lea, se i uma faiga palota, se i uma faamasinoga ma faiga palota e mulimuli mai ai, ma nisi faiga palota e toe mulimuli mai ai pe a uma palota laitiiti, ma ni faamasinoga foi e toe fai ai. A uma loa ua leai lava se mea, ona faatoa valaau loa lea o le Fono e tusa ai ma le faiga faavae fou lea ua faataoto mai e le Faamasinoga. O lona uiga, pe alu ai le 2 tausaga o ta faapea ai ma e interview ina au, o au o le Palemia tausi. Ae le manaia tele lea mea. Ae o le tulaga la lena, e i ai le toeaina foi lea, ua fufa uma mea. Ua sapasui uma mea. Ua matua fufa uma mea uma ia ua i ai nei. Malo faafetai lau Afioga. Leai o lea e aoga le, e aoga foi le talatalanoa ma fesiligia lau Afioga. Ia ua faamanino foi, ou te iloa foi ua i ai nisi o le atunuu o lea faatoa manino i le mea lea. Aua o lea foi na tali ai Patu, o lea ua e toe faapupula atili, ua atili ai ona manino le atunuu. Ia ua sapa sui uma nei mea uma. A o le mea lea ou te faafetai ai e matou loia ia e toatolu, a. Ia, ae sau loa ma le faamatalaga a Patu, faatoa ou talitonu loa i le toatolu. O le ala lea o aoga la ma faatalanoaga a Patu. O le aoga, ae o le tulaga lava ia, o la e i ai lava lou tofi tiakono. Ia, o le mea e taua, tatou tatalo. O le, ma ou te tau atu lava le mea lenei, o le mea lea ua tupu, o le matua maoae le mea lea ua tupu i le silasila mai a le lalolagi, leaga o lea ua faapenei uma mai lava le lalolagi ia Samoa. O mea e tutupu i isi atunuu, o se matua vevesi. A o lea la ua fesili, sole, e tiga lava ona leai se Palemene o lea ua sefulu fia vaiaso, a o la e sologa lava tulaga o la e fai lelei aoga, e le o vaai atu lava o tutupu mai ni misa. O le a le tali? Leaga o Samoa e i ai lana tu ma lana agaifanua. O le atunuu e loloto, ma o lea o lo o faamalumalu le Atua ia Samoa. Ma o le mea lena, o lea ou te mimita ai lava, ou te mimita o lea e i ai se aganuu a Samoa o lo o malu pea le puipuiga a matai. Leaga o matai o le atunuu lenei e le malamalama i ai fafo, o faamasino, o leoleo. Leitio a e toa i taimi uma. Aua e te faasea, o le mea lea lea ou te alofa ai. Ua matua mu lou agaga i le a foi, i lou alofa. Taatia ia le la vaega aua o latou la, ae ou te alofa i si Ulupoo, nai Ulupoo ia e toalua. Leala ma Mauu. E leai ma se latou tupe o maua. E le i maua se totogi. E leai se totogi. Ae le i faatautoa foi. E le i faatautoa foi nai toeaiina, o le a oti le fia toa. Ae i ai le mea na tupu ua sai nei ia tama lea o Tafito Valasi. O le mea na omai, na ona omai lava fono, tofi le Fofoga Fetalai, tofi ma le Malo. A o le a le mea lea ua tupu? Ua le fia o ese Tuilaepa ma le... Ia, na ona ou faalogo atu lava i le amataga o le talanoaga, ou tago la to ese lou pulou ma faapea, to lou pulou. A lea ua sau tonu lava ia Valasi, leaga o Valasi sa faipule muamua. Ae te i ua ou toe faalogo atu, fia nofonofo ai pea i i ua le o ese. E pei lava e foliga mai e le taoga ese, pei o le sao lena o le upu. Ou toe tago tonu atu lava toe aumai lou pulou, toe pulou loa. O le mea la lea, ou te alofa ia Valasi ma le anoano o latou uma ia. Masalo na o le toafa lea e malamalama i le mea lea, na o Olo ma Fiame ma Laauli ia ma latou tama lea pei o le latou tama faifeau lea, ia o le tama lea o Faumui. Aua foi a e vaai i ai i latou ata, na o le toafa lea e tutu mai luma foi lele, a o le au lalikeni uma ia i tua, na o le pau lava o le mea, faalogo, savali, aua le fesili. Eseesega na o matou. Matou e soalaupule, soalaupule uma a matou mataupu. O le ala foi lena lea sa avatu ai mataupu i totonu, o le mea e tasi i ai o le mea lena e fai. E o atu i totonu o le Palemene, a o atu e tasi le palota, tasi le palota, a o atu e pule lava le tagata i lana palota, ia fai foi lea o le iuga. Ae o le tulaga la lena ua ou alofa i ai, O la e faavalea, o latou lava la, o latou lava i o lea e mafua ai nei mea uma, e le o matou. Ae ana faapea e fausia se tulaga foi lele aua le faalavelave, ae faausu pea le fono. Ae tuu le latou avea fua o le mataupu i o, a lea la ua tupu uma ai lava ia nei faafitauli, a. Ae o le tulaga la lena, o le mamalu atoa sa i ai i le Palemene ua leai. Tusa o lea ua pule le Faamasinoga. O le mea lena sa ou liolio i ai, e tu maualuga e tu matila lava le Palemene, a o lea ua featofai solo e le aualii ia le Faamasino, ae o le aualii uma lava ia, e laiti uma ia te au. A o le mea la lena e fai ma ave i ai au fautuaga faa-tama, fautuaga faa-tama, aua foi e talavou uma. O le ala la lena a faalogo mai foi e ave au fautuaga, e i ai taimi e pei e tau malo ai foi lele, ia a o la e ave i le agaga sao. Ae o lona uiga e avatu, ae pei e i ai le agaga foi lele e faatonu mai fua e leai, e fautua mai fua e leai sana feau ia matou. O le mea lava lea o le tauave o le Tutoatasi. A o au tautalaga, e oo lava i le ta talanoaga, e alu atu lava si au fagogo alu atu ma sina tuualalo faatama. A o lea foi la e oo lava i le tele o taimi e ave foi si au tuualalo faatama ia i latou o Faamasino, ae le fiafia. E i ai le taimi na ave ai foi lau tuualalo faatama i le alii lea sa vaaia le Faamasinoga, fautua i ai i le toatele o latou pei ua faitio mai tagata i le malosi tele o le ava e o inu ava i fale i nofoaga faitele, e le lelei mo le vaaiga a le atunuu. A o lona uiga na toatamai ai, na o le tasi lava le tagata na ave i ai lau tusi, ae ua ou te'i i le faasalalau faalauaitele mai, ia aumai ai loa ma isi upu, ua pei ua avea lau tuualalo faa-tama ma mea ua tiga ai loto. Ou te lagona, le iloa po o le tasi lena mea o lea e ita ai ia te au. Ia ae o le tulaga ia o le matou galuega o le galuega e felagolagomai. E i ai foi ni tulaga e faafogafoga mai foi latou ua pei ua faaletatau, o tatou e i ai lava le tulaga lena. O le uiga lava ia o tatou e televave ai isi taimi ma le naunau, ia ou te faamalulu foi i ai i nai toeaiina, aua e moni e ese lava le latou foi pitolaau ese le matou pitolaau, ese le pitolaau a le Palemene. Ae le uma lava le va lelei, le va fealoaloai. A omai lava ua mamai, e fia ave i fafo, e fai lava le iuga a le Kapeneta. A omai e fia malaga i fafo, e fai lava le iuga a le Kapeneta e ave i fafo. E leai lava se mea o faapea o faatutu atu e le Kapeneta ni uiga, na o le galulue lava. Ia aumai foi Faamasino o faaletonu le latou Maota, ia gaoioi foi le Malo. Kapeneta ave le mataupu fau le latou fale tele lale e i ai nei, faalelei a latou ofisa. E oo foi i a latou talosaga ina ia faaliliu faa-computerise tuumasini faamatalaga, ia gaoioi foi le Malo, fesootai ma Ausetalia, aumai le fesoasoani e faaleleia atili ai a latou galuega. E leai lava se mea o… E oo foi la i tulaga ia o lea e avatu tuualalo, aua e moni lava o lea foi e ave le matou faatei malosi lava foi lele, ae tasi lava le agaga o lea e ave ai, o lea e avatu e le Failautusi, e tasi lava le agaga, o le fia tuutuu atu o matou tauau e tauave toatele le avega, aua e le na o latou ua matua afaina i a latou faaiuga ia na fai, ua matua afaina lava le atunuu atoa. Ia, o le laki lava la o le tele o le onosai a le. Tama Aiga le Afioga i i Tuiaana. Ā, tele lava le onosai. E oo foi i gaoioiga ia e fai mai e le e le Tama Aiga, o lo o taui ai lava le le agaga loto maualalo ma le taumafai mai foi o le Afioga i le Tama Aiga, leaga o ia lea e i ai ia malosiaga ia. A matau mai i le iuga lea na fai talu ai nei, e pei ua faatonu atu e le Faamasinoga, e sa ona fai le mea lena, faatonu atu Le Ao o le Malo ia usu le Fono i totonu o aso e fitu. O le a le tali a Le Ao o le Malo? Tali malu lava, tali malu lava ma faamanino mai loa. O lana ia lau vaaiga i ai, o la e aumai i se agaga lelei, se agaga faatamalii. O le matua tamalii lava, a o mea ia na tutupu tusa ua usurp, o lona uiga ua fao power o Le Ao Mamalu, o le power na te valaauina ai le Fono ma faatulaga le taimi, le aso ma le mea e fai ai, e fai ai le faatautoga. E usu ai le Fono, o lona uiga ua faoa le power lena o Le Ao Mamalu o le Malo, o le valaau o le Fono. Na o Le Ao o le Malo na te valaauina le Fono, a o le iuga lea ua faatutu i Le Ao o le Malo. Lua, i le mea lea na fai, lea na pei na sau le iuga, a le faia le mea lea o le a vaai i ai, o le a toe agai e lalaga le mataupu. O lona uiga, e toe faataua le faatautoga lea na fai, a o lea ua uma ona fai le iuga a le Faamasinoga e solitulafono, soli faavae. A o lona uiga lea la ua faapea mai o le a matou o e toe faamagalo, ae omai e fai le Malo aua e ui lava a o la e imply, o la e matua iloa tele atu lava mamao le uiga o upu. O lona uiga la, ua le gata ina faoa e le Faamasinoga le malosi lena, a o lea foi ua faoa le malosi e tofi ai le Palemia, se tagata foi lele e fulisia i ai le Palemene. Lua, faoa le power e tofi ai le Fofoga Fetalai, faoa le power e tofi ai le Kapeneta. Ua ou vaai la e fa power tetele ia lea ua faoa i le iuga lea, e ui o la e aloaloese, e matua poto lava i le faiga o le iuga. O le matua poto o le faataatiaga maiga o le iuga. O lea la, o le mea lena lea sa talanoa ai matou, matou lava matou loia o le matou vaega faipule. Ae ina ua, sa ou le talitonu tele i ai i matou loia, ae ona ua sau loa le tagata ua tele lona poto masani, faapea a e sao lava la e i ai le upu foi lele, e a foi, e tata logo lava Masefau, ia ma fasa lava le vale ae taunuu. Malo faafetai i lau Afioga. Toe tasi lava lau fesili, puupuu lava lau fesili e le i taulimaina le ta polokalame. Afai nei ua le talitonuina le Faamasinoga, o ai e sulu ai le atunuu? E taua tele lau fesili, leaga o le fesili tonu lava lena na mafua ai Tulafono ia e tolu ia na alu nei, ina ua usu le Fono muamua a le Paeaiga lea talu ai i le 2016 i le masina o Mati, tau masalo o Mati. Sa ou tulai ai loa ma laga ai loa le tulaga lea e tatau ona fai se fesoasoani mo le Faamasinoga, aemaise lava le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aisea? Ua toatele tele ia. aiga o Samoa ua sulufai mai ia te au. Ae le o se matafaioi a au, o matafaioi a le Faamasinoga. Tulaga ia o latou mataupu ua avatu i totonu o le Faamasinoga ae manatu e le o talafeagai le iuga. Ona fai ai lea o latou apili ma ave loa i o i le Peresetene. Ma e oo mai i le taimi lena ua ou faalogo i ai ua oo i le 300 apili ua le mafai ona faia. O i ina tonu lava la i le omai o tagata, ona fai lea o lau upu tonu lava lea, o ai ea a sulu i ai le atunuu? O ai? Ua sulu atu i le mea e tatau ona sulu i ai i le la lala o le Tafatolu? E sau le tali e le faamalieina. O ai la e sulu i ai? E sulu mai ia te au o le Taitai o le Malo o Samoa. O le a la le mea a au e fai? Ou te nofonofo ea? A, a o au ma sui usufono uma o le matou Vaega, o sui na filifili mai e le atunuu e sulu mai i ai pe a oo ina oooo ia i latou tiga ma mafatiaga. O le mea pito i tele lava lena sa faafeagai ma au, ma tupu ai pea le fesili lea ua e fesili tonu mai ai, o le a ea le mea a matou faia? Matou te nofonofo ea ma faapea atu i tagata, o le Faamasinoga e i ai le tali a la outou mataupu? Ua ou manatunatu e tatau ia ona fai se fesoasoani. O la e i ai faaletonu la e i totonu, e tatau ona matou faia se fesoasoani e fai ai suesuega, faatalanoa ia Faamasino uma ma aumai se latou tuualalo i le mea e tatau ona fai. O lea la e i ai teuteuga uma ia, ae afua mai totonu o fautuaga a le atunuu na omai e aumai o latou taofi, ia faapea foi ma le submission na aumai e Faamasino. A. O lea la na fai ai loa le Lipoti ma aumai ai loa i totonu o le Palemene, pasia loa, e tatau loa ona faatulafonoina, tuu loa, tuu loa i totonu o se Tulafono. Lea la na afua ai Tulafono ia e toa. O lona uiga, e afua mai i le tatou atunuu. O le mea la na tupu, ua uma ona fai le tusia Tulafono, toe o loa le Komiti e taamilo i le atunuu e matua faamalamalama lelei i ai. Ae o atu e na tetee, e aofia ai foi la ma Faamasino na tetee, ae fai mai, o lea ua o le Malo e tauanau le atunuu e pasia Tulafono, a o le mea lea e fai, o le o e faamatala ma faamanino. O a ni fesili latou te aumai, ona tali lea. O le iuga na i ai, e 85% o le atunuu na latou taliaina. O lea la na faavae ai iuga ia na fai i totonu lea na fulisia i ai le Maota, ae tetee lava na o le vaega ia e toafa, ae fulisia le Maota. O le aoga o le mea lea, leaga o la e i ai isi Faamasino la e oo mai nei o la e tetee i le Faavae, a o le Faavae o le Malo o Samoa, o teuteuga ia ua uma ona fai. E le mafai ona e teena le Faavae o lea ua pasia e le 80, e sili ai i le 85 sui o le pasene o le atunuu na latou pasia. Tasi lena mea e taua i Faamasino, ia mulimuli i le Faavae o le Malo o Samoa lea ua uma ona pasia. Malo faafetai. Ou te iloa o lea ua manino le tali o lea fesili. E manatu o le taualuga lena o le polokalame o le taimi ma le Alii Palemia. E tele foi nisi vaega taua lea ua faamalamalama e le Taitai o le atunuu i lenei afiafi. Se isi faaopoopoga i le Aso Sa a sau nei, faasoifua ia.